Thank you so much. Another time, another day. That when we're here, we're starting the children's desk. Right from here, muna tore gaiga twensi. Obed na atakong'akera esimi, Obed egwaka esimi, ono omorisia obo korwa maate aria. And then nikwambie unapoona hivi, these are the children from which church? Nyamataro Main. Nyamataro Main. This is the children department with the teachers here. One, two, three, four. Vile wame- wako hapa hivi ndio sababu tuko pamoja na wewe. Mimi ni mtayarishi wa kipindi hiki, naitwa Mkate Bora Zaidi Mtaani, Mkate Enoch. Usitange mbali, kwani hapa ndio tunaanza na like we always say that the children Yesu akobatebia ng'a acheni watoto wadogo Wache kwangu. maana Ufalme wa mbinguni ni wao. I think I love that. Si ndio? Hiyo ni vizuri, si ndio? Ufalme wa mbinguni si ni wetu sisi watoto, si ndio? Nyinyi kaa hapo kama ufalme si wa mbingu. You see how we are going to behave when we are in heaven. So don't move an inch. 0726447367 0726 73. Naona hapa hapa hii namba hii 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 iko hapa hii. Hiyo ndio naandika sasa. 0723 26 44 73 67. Yo, natoka nikoria abu kariri na matundra no bari gari kone kingambi yande na moino gari akorokwa Mike Wills. Igo kuchaka tore we start with songs. Na na bakwenda YouTube yeito Getembe TV. Facebook Getembe TV. Na hizo vote zikikua tunahakikisha kwamba yote yako sawa. By the way today I have a big team eh? And then mpaka rispano ari gaiga rispago te muzungu. Tena nche naonde gaiga. Abana na na rachura rabato mwana ntenga wacha na mimi nishike watoto. And then Hassan no ari gaiga Christine, be no ari gaiga. Vera no ari gaiga. Vera ra kumetina nki kabana bakini kama ekigesungu. Matere by form 4 egesungu karengi kurigi teba ng'a ekero na ekebunguo gekorokwa egesungu. Aya. Sasa unaonekana kwa TV ukifanya hivyo. Uh, nani uko grade kuja mama. Pe mic, pe mic. Uko grade? What is your name? My name is Princess Nyaboke. Princess Nyaboke. Oyo ng'ori bono? Ruth Kwamboka. Na? Hmm? Ruth Kwamboka. Baba omino naki akorokwa? Hmm? Baba omino naki akorokwa? Nyanchoka. Sokoro? David Onyando. David Onyando. Ebin, eh, hii hii kitu inaitwa aje? Hii. Hii ufunguo ya shati kwa English. Button. Sio key, sio keys of the shirt. Iwombera, wimbera mathina ngwako The keys of the shirt. Don't move an inch, that is how we'll be doing. We'll be having facts. Unafikiria ndo biko bakoruga ntuno tokobera gaiga tuska nonye ni dagika eyemo. Meanwhile, Kristo wa neema yote. Kristo, Kristo, Kristo kuja hapa. Wewe ndio wewe ndio utakuwa unafanya hii kipindi wewe ndio uko hapa. Si tupatie tune. Hebu ambie vile wanaimba. Hebu ambie. Hebu wapatie tune. Sawa, tuanze Kristo, Kristo, tuanze. Kristo wa neema yote. Imbisha moyo wangu mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani ngwani kwake, akatoa damu yake nione hata nini. Heri mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunze zaidi. Amen. Sashika. Leo ndio tunataka kujua wale wanajua Ekegusii. Abana mbara batari abagusii? Eh? Ng'o oyio otari mogusii? Nani haelewi Kigusii? Nani wao sio Mkisii? Wewe ni Mkisii? Baba yako ni Mkisii? Mami ni Mkisii? Eh? Okay, ndio tunataka kujua hivyo. As we do that, onera na engineer kaiga bana bao tokori ebinto. Wenda tu mleta hakuna shida. There is no harm. Abana abana we behave like children. Vile tunakaa wat abatacha koigwe. Segi achakire ga. Hivyo tu ni sawa. Vile tu tunaenda, so don't worry when we do this. Eh, tunaanza na mashairi, si ndio? Shairi ya kwanza ni gani? Mi migogoro ya familia. Don't move an inch. 0 7 2 6 44 73 67. Migogoro ya kifamilia. Je, kuna mgogoro kwako? Usitange bale. Tuanze. Nani anatupea hiyo? Okay, kuja hapa wewe ndio kiongozi. And then hivyo. Oh, wanakuja hivyo. Wengine mnasonga nyuma. Mimi nakaa hapa, mimi hata mimi nasema migogoro. Acha kusonga kwenda mbele. Hivi tu hivi ni sawa. Hivi. Ingia hapo hivi. Tupe hiyo mic ingine. Tupe hiyo mic ingine. Zikuwe mbili hivi. Songa hivi msisonge. Hivyo ndio mic ingine. Chana chana. Kwa hivyo ndio mnakaa. Okay. Sawa. Hivi wengine wakae hapa. Wanaweza kuwa hata lines tatu. Si ndio? Mbili. Mimi nimeacha kierere. Endelea nyinyi. Tuanze. Tuanze tu. Aha, ukisikia neno usinene neno, ukinena neno utatokwa na meno. Ndiposa wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Kisii twawaletile shahiri lenye mada Migogoro ya familia. ndiyo migogoro ya familia. Safiri nasi. Lenye mada ukiona vyaelea jua vimeundwa, vimeundwa migogoro ya familia. Je, ulisikia alivyofanyiwa mwanafunzi kuuliwa kisha mwili kutupiwa? Eti nani amenini kwa sababu ya nani? Yaloandikwa yatimia, tuwe tayari kumlakia. Viongozi mfano bora Kanisani kupata raha, eti kondoo amepotea na kasisi na viongozi kuwa maafisi. yaloandikwa yatimia, Tuwe tayari kumlakia. wakati wa harusi. Are you ready to be with him for life? Yes, I do. For better, for us? I do. In sickness and in health? Yes, I do. Baada ya harusi. Baba matumbo, nauma na tumbo. Nishike kichwa nilie. We, nipe nguo safi nivae. Kwani we hauna Hauna mikono. Migogoro ya familia. Yaliyoandikwa yatimia. tuwe tayari kumlakia. Chako, chako, shika tia mfukoni. Shabash. death and resurrection of Christ, the experience of salvation, growing in Christ, the church, the remnant and its mission, unity in the body of Christ, baptism, the Lord's Supper, spiritual gifts and ministries, gifts of prophecies, love, God, the Sabbath, stewardship, Christian behavior, marriage and family, goodness, in the heavenly sanctuary, second coming of Christ, death and resurrection, the millennium and the end of sin, new earth. Hali umenikimbisha. Kwamboka and I'm, and I'm going to represent the 28. My name is Abigail Kwamboka and I'm going to represent the 28 fundamental beliefs. Number one, Word of God, Godhead, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, creation, the nature of man, the great controversy. Tunasema hivi. Number one. Aha, number one. The Word of God, Number two. Godhead, God. Number three. God the Father, Number four. God Son, Number five. God the Holy Spirit, Number six. creation, Number seven. the nature of man, Number eight. the great controversy, Number nine. life, death, and resurrection of Christ, Number 10. experience of salvation, 11. growing in Christ, 12. the church, remnant and its mission, unity in the body of Christ, baptism, the Lord's Supper, spiritual gifts and ministries, gift of prophecies, law of God, the Sabbath, stewardship, Christian behavior, marriage and the family, Jesus' ministry in the heavenly sanctuary, second coming of Christ, death and, and resurrection, the millennium and the end of sin, new earth. Wow. Hata mi ni elder lakini hizo sijui zote hivyo. Eh, bwana kwa mwatukuri. Everybody, by the way, do you know that? How many know the fundamental beliefs Chiaba Adventist? Who know that? Thank you. Tumpigie makofi. That is nice. That is good. Vile tumefika and then tunapoingia what? After this tulikuwa tunaingia? What? Tunaenda what? Nani? Chantel. Sasa. Kwa sawa? Utachukua Kikusiyu achukue Kiswahili. Unaitwa nani? Precious. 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 The first book in the Bible inaitwa aje? Kikusi. Kikusi. Chana hiyo vitu nasema. Yakobo. Sema Yakobo. Inaitwa aje? Omochakano na kumekupigia makofi. Kitabu kya kabere asibu kuna giekorokwa. Tulisema aje kama ujui? Kitabu kya kabere na giekorokwa. Weka mic on vile tuko hivi, kila una ukiongea unaongea hivi sawa? Chukua. Sawa, tuanze. 3 2 1. Aha. My name is Chantel Kerubo. I'm going to present Bible order. Aha. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, First, Second Samuel, First and Second Kings, First, Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Mika, Nahum, Habakuk, Zephania, Hagai, Zakaria, Malak. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, First, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Gol- Colossians, First, Second Thessalonians, First and Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First and Second Peter, First and Second Tan- Third John, Jude, Revelation. Hiyo kitabu ya mwisho inaitwaje kwa Ekegusii? Pass. Pass. Tuingie na wewe unafanya hivyo ama wewe ni kwa Kiswahili? Hebu chukua hii mic. Waanzia Matthew, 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 Mark, Luke, John tuendelee kwenda hapo. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1st and 2nd Peter, 1st and 2nd 3rd John, Jude, Revelation. Sawa, mpe uone niulize mtu kuja hapa. Wewe ndio sasa kuja hapa msichana yangu. Kaa hivi tu. Nakubona. Nakubona. Pass. Pass. Wanakudanganya. Sema mbuya. Nakubona. Ndio. Sema mbiyole. Mbiyole. Mbia. Mbiyole. Ndio. Oyo ng'ole. Erika. Milka nang'o Isaac. na Isaac. Ndebe marieta mamu mino marieta abere. Uyo mata otabira marieta ayo. Eh? By the way, watoto wenu wanajua majina yenu yote. Unajua majina ya mami yote? Anaitwa nani nani? Milka. Milka Mwige. Moige. Dadi Isaac. Isaac Nyamuito. Nyamo Ita. Nyamoita. Kwao dadi ni wapi? Sawa. Pass. Kwao mami ni wapi? Nyamataro. Nyamataro. Kwenu ni wapi wewe? Nyamataro. Good. Thank you. Kwa kina dadi pass hiyo vitu. Ukisikia jina pass ikitamanyiti. Kana uchiga utakuwa uchiga. Unasoma uko unasoma wapi? Nectar School Kisii. Nectar. Kisii. Which grade? Grade 1. Grade 1. Oh. Grade 1, si ndio? Let's go. A mpaka Z. Hebu enda. A B C D mpaka Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Z. Now ile mnaitanga abukudu. Abukudu efuguha ijikili ni opukwiri ti avuksi hizi. Endelea, mimi sijui eh. Abukwili. Abukudu efuguha ijikili ni opukwiri siti avuksi hizi. Abantu wakora ndagitmang'ana ayo akana kuruga kuja hapa baba. What is your name? Meshak Meshak who? Okari Oyo ng'orea Obedi Badior. Obedi Kitebi. Kitebi Yes. mamu mina kegoro. Lucy Ratim. Lucia Lucy Ratim. sobongai. Nyamataro. So tatu mino nene. Itumbe. Tumbe. Sokori yaona kegoro. James. James. Si James ngu. James Okari. Okari. Maugor. Haujui? Na kwa kina mami? Mataro. Eh, eh, baba wa Nyamataro. Pass. Wapi yule twin wake? Kuja hapa. Sasa. Kwa sawa kabisa. Baba wa, baba wa kina mami anaitwa aje? Jemima Jemima huu. Okari. Wamekudanganya. Wewe unakudanganya unasikia ukali si ni sokoro. Jemima Jemima Kemunto, si ndio? Mami anaitwa aje? Majina yake mawili. Lucy Ratim. Uko grade 3. grade 3 which school? Men's gender. Ben's gender. Sasa Eh, mwalimu gani anapenda kukuchapa? Teacher Dolphin. Dolphin ndio anapenda kuchapa. Teacher Dolphin tumekusikia. Ehe. Teacher yupi anakupenda? Teacher Nora. Teacher Nora ndio anakupenda. Okay, thank you vile tunaenda hivyo. Memory verses. Ebu, aha, tuende. My, mem- my name is Michelle. My memory verse comes from the book of Exodus 15, verse 26. It says, I am your Lord who heals you. Say amen. Nipe memory verse ya Kikisii. Si nasema tu pass. Okay, ebu hesabu 1 2 3 mpaka 10. Ikigusi. Ebu hesabu 1 2 3 mpaka 10 ikigusi. Pass. Thank you. Eh, pa- takunya kuliki kama na mwa mna mwigeri kuja hapa wewe. Unafikiri nimesahau? Eh, kono tumago chaka ga bono. Na ndo lio no mwana ngaya. Kuja wewe. Come. Nipe hiyo mic. Nipe mic tu. Kuja hapa simama hapa. Kaa hapa simama hapa. Eh, inakaa tu vizuri vile tunaendelea. Yes. Na wana we need to know, mnafikiri hawa wadogo ndio hawajui? Vile hawa wadogo hawajui, wacha tusikie hawa wakubwa kama wanajua. Angalia kwa kamera tunapoendelea. Ladies first. Introduce yourself. My name Melvin Kimuma. Oyo ng'oni. Caro Mura Barancio. Barancio. And then Oyo Caro Mura. Barancio. Sogore aona keguru. Richard Barancio. Maogo. Mary Kimuto. Sabo Mary ngai. Etago. Etago maate kwatebe etago twatebe etago. Anochi. Baba, twende. Aha. Samuel Yetanguruku Bifon Osiemo. Aha. Nje no mwanafunzi inde. Aha. Oboigo. Kayoso. Soma Liambasi. Liambasi. Okay. Eh, mamu minu nekiakuruku. Amakuruku. Abebuli bao nakibakuruku asogweni. Tikanchake na tata. Ah. Tata akuruku Paul Nyasaye Osiemo. Aha. Na mama akuruku Teresa Moro Osiemo. Ongeza ongeza sauti. Si Unasikia vile mimi naongea? Mbona wewe una unakaa kama wewe ni msoft. Tunakujua. Ongea kama mtu mwenye unakula chakula yenye unapenda. Aha. Mama akuruku Teresa Moro Osiemo. Sobo Teresa ngai. Ere Keroka. Keroka re. Keroka buna juni kari siasiri kuigo. Okay. Sobo tatu mino. Ere Magina. Magina. Magina ere. Magina ya Nyamache. Magina ya Nyamache. Ilikuwa chitha kalio mwelio. Anyway, si no angai. Kozi tatu minuto kule nje Magina ya Nyamache. No ka no Magina. Abo senu ngai? Magina. Magina. Ndikuwa chitho. Kore na ndo Indikuwa chitho lio mwelio. yo mwelio. Last December. Okay. Hapa uko grade 9. grade 9. Eh, intana yangu koboli. Kitabu kitanga nikibuku na kegorku. Genesis. Ikegusi Umuchakano. ya kabere Pass. ya gatatu Pass. ikio mwelio. Pass. Atatu. Mangana ina boli ikitangani Muchaka. ya kabere. Pass. Well, even when we are coming in like tunaingia tunastaarabika katika kuingia katika lugha za Kiswahili na Ung'eng'e. Je, wanafunzi au watoto wako popote walipo nyumbani, do they know where they come from? Like ndabie memory verses ikigusie ndionse iyo manyete. Ngezo nda batei. Kigusie. Pass. Sawa? Wacha na huyo. Mimi ndio niko hapa. Wacha kuibia. Memory verse ikigusie. Pass. Abali mbono ndona abachire ka. Kiwono ni kisungu kyuka mumanyete unde umaete. Eh? Okay. Count 1 to 10 in Ekegusii. Eyemo, ibere, isato, inye, isano, isano emo, isano ibere, isano isato, kianda, ikomi. Okay, 10, 20 mpaka mia. Ineke gusii. 10. Eyemo. Eyemo. Ikomi. Ngoja nyinyi. Eh? Ngoja. Simnyamaze. Mtu asikae popote hapo. Hizo vitu ni maridadi tumeweka. Mtu asikae. Aha. Ikumi. Kumi na emo. Kumi na emo. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, mia. Aha. Ikumi. Aha. Ishirini. Ishirini. Thelathini. Thelathini. Arobaini. Arobaini. Hamsini. Hamsini. Mia sita. Wow. Gose golo saba. These are the biggest you have. Eh? These are the biggest you have. They do not know that. Bamaitie memory verse, bamaitie kende kegochikuruga. Form Q. Form 2. Form 2. What do you hate in school? Kwa masomo ama kwa environment. Anything in school, what you hate like ingewezekana hii kitu sitaki kuiona. Ni labda ni hesabu tu. Eh? Hesabu ndio utakana nayo. Thank you. What do you hate in school? In school. Eh, mambo na shule. Mopping. Hautaki kumop? Do you do it at your place? Kwa nyumba yenu? Yes. Mbona unachukia shule na wewe ndio unakaa? Ya shule ni kila mtu amekanyaga. So uko kwa duty roster ya kumop. Kuna wale wenye wanafanya. Ukiongea kigusi ndio unafanya hiyo? Hapana. Ah, Ukienda against school rules. school rules. Sasa si usifanye hivyo. What do you love about school? School. Learning. Learning. Yeah. Ni nini yenye umesoma mtu ajui kwamba unajua? Pass. If hujui anything. If hujui anything. Vile ndivyo tunaenda. Well, these are the words that Jesus spoke. One, words Jesus spoke. One. Let all children come to me. Uh-huh. Tunakimbishana. Ask and you will be given. Uh-huh. Pass. Ask. Pass. Ask. Hizo ni verses zenye Yesu video Yesu alikuwa anasema. Eh? Thank you. Baba. Sasa naitwa nani? Aska Nyakerari. Aska Nyakerari no yong'ore. Ann Kerubo. Ann Kerubo. Baba nkai. Migori. Migori? Yes. Unajua Kijaluo? No. You do not know that. Yes. Well, your memory verse comes from the book of John 6 verse 37. John 6 verse 37 says, I will not reject anyone who comes to me. I will not reject anyone who comes to me. How old are you? 9. 9. Which grade are you? 4. Wow. Which school? St. Joseph's Nyabururu. St. Joseph's Nyabururu. Teachers, you know, in St. Joseph's, one? Mr. Nyaribo. Mr. Nyaribo. Madam Monyenye. Madam Monyenye. Madam Mutao. Who loves you so much? Madam Monyenye. Madam Monyenye. Who hates you? Mr. Nyaribo. Mr. Nyaribo. Thank you. Thank you. Kuja hapa sasa ni wewe. Talia, nakuona. Nakuona. Mbaya. Aye. Tuende memory. Hapana, Bible order. Haujui hata Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. Eh? Memory verse yako ni kutoka? Psalms 91 verse 1 and 2, and it says, Ooh, breathe in. Out. Now start. Psalms, Thumb. Psalms 91, verse 1, and it says, Can say to him, You are my defender and protector, you are my God, in you I trust. Say amen. Hamtaki kusema hata amen? Amen. Nani yule alikuja? Paul imekuja, si ndio? Masema marivas come. Bono inje gana kyokoro kwa Jasmine Bosibori, oyong'o. Beatrice Ngasani, Achi. Sirongai. Sirongai. Matoro, Nyamataro. So baba bankai. We. Aje. Eh? Birungo, Birongo. Birongal. Kenyoro keli na gikoro. Kwaje kwanda birongo. Diriri. Diriri. last December, Wacha na hii yenye nakwambia. Chingoko mwire ngemwanyenyera. Amukuchinjiwa kuku. Sawa, tumekubaliana wacha mambo mingi. Your memory verse comes from the book of Philippians 4, verse 4. says Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice, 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 and again I say rejoice, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Good. Thank you. Unaokabar kurga. Eh, uko grade? Grade 6. Unaenda kufanya mtihani? Give me five types of poisonous trees. One, Sodom apple, Sodom apple, cactus, cactus. Kuja hapo wewe ulikuwa unamwambia. Kuja hapa sasa. Five types of poisonous trees. Cactus, Cactus, Sodom apple, so bodo hivyo ni za huyo. Tako sasa ndio zimebaki tano, eh? We. Aha. pass. Haujui? So hiyo hivyo ulikuja hapo kutembea tu. Naitwa na mwambie. Mwambie. Aha. Mwambie. Datura. Datura. Aha. Another one. Poisonous trees. castor oil seed, Aha. Sodom apple. Sodomu iliambiwa wewe hujui. Now let me ask. Types of poisonous trees. Tuanze. Inua mkono. Tuone nani anajua. Aha. Thorn apple. Aha. Mwingine? Mauritius thorn, Aha. Unainua tu mkono tu hivyo. Sawa, chukua hivi sasa. Kwani ulikuwa unasema eti ul- alikuwa anaibia. Sasa ni wewe. What is your name? My name is Precious Mageto. Mageto yong'o. Abe buli baona kibaguru. Celine, Aha. Tako ng'onde aha. Sal- Celine, Eh. Brian. Brian ana- anaitwa jina ingine. Brian Mageto, Mageto. So Brian ngai Nyamataro, Mataro. So bo Celine Kisusu, Bisusu. Uko para kuni bisusu. Sobo. Sobo. Yeah. Okay. Ndikwa chetu sobo Celine. Ilienda kwa Celine lini? Last, last year. Last year. Yeah. Which month? August. August. Kulikuwa na nini? Tulikuwa na sherehe. Eh? Sherehe. Kulikuwa na sherehe. Yeah. Hamjawahi enda sasa nyinyi peke yenu. Sherehe ndio iliyofanya, si ndio? Ba- Mlienda kwao Brian lini? Wacha Ya kugonga. mwisho. Kwa kina Brian sasa. Tukoko. Ndio mnakaa? Yeah. Okay. Now, name five types of big trees. One, Pass. big trees, miti yenye miti yemenyeteka. Na nyingine avocado tree. Apple tree. Apple tree wapi? Moyo na apple tree. Yes. Apple tree inawezaje kuwa big tree? Hiki kitu kinakaa tu apples. Maembe. Ya maembe. Wewe wachana na maembe. Maembe unaweza split mbao. Tengeneza mbao. Miti yenye ina grow inakuwa kubwa. Nani anaweza msaidia? Kuja msichana yangu. This is good. Start with your name. My name is Beris Nyanchama. Cyprus. Cyprus, yes. Wakule. Tree, yes. Hii miti kubwa hata kwa Kigisi hata kwa Kiswahili. Sycamore tree. Sycamore tree, yes. Si usema hata Mulingamu tree. Uh-huh. Acacia tree. Acacia tree, yes, that is nice. Uh-huh. Sasa hawa watoto hawajui hata miti. Hey, hey. Jacaranda tree, Jacaranda tree, mtandege, mutandege tree, mpigie makofi. Yes, mutandege tree. Uh-huh. Mwingine tena. Ndio hii, aha. Leta hiyo mic. Black tree. Eh? Black tree. Black tree ndio mutandege. It's okay. Mutumu mwamu. Eh? Neem tree. Neem tree. Yaani mumaite mwo muli nga mwiyemerete sinu ka muna muli. Eh? Nono musocho mumanyiti. Kumbe hawa watu hawajui. Anyway. Bono lero, lero na nanyorire ase naye nkobeka. Mwaka tingane school kanisa togocha kobeka kaika we wanted to know what do these children really know about themselves? What is around them? Well, wacha tuulize. Next. Nataka boys wakae hapa, girls wakae hapa. Ndio tuone nani ana win. Girls hapa, boys hapa. Msiende mbali, sio eti mnasema mgawane kabisa, mnakaa tu hivi. Kwamba boys walikuwa watatu peke yao. Fadhali mkuje hivi sasa, boys wasimame tu hapa mbele. Huyu si ni teacher. Songa hivi. Songa hivi sasa, nimeona mlikuwa kumbe ni girls peke yao walikuwa. Mnaweza shindana na wao, si watawashinda? Mnataka mpingane wao? Okay. Shika basi boys, naanza na boys because mko wachache. Name 5 types of domesticated animals. 1. Sasa walimu wanapatiana. Cow. Aha. Aha. Dog. Aha. Sheep. Aha. Endelea, there are 5. Cat. Cat. Dog. Dogs amesema. Rabbit. Rabbit. Hen na birds. Sawa, tumemaliza. Songa hivi. Songa hivi, sijasema muende, songa kwa hapa. Songa hivi, songa hivi mjaze paka hapa. Sikusema muachane kabisa. Hivi tu. Shikana tu pamoja hivi. Types of wild animals. 1. Tiger. Tiger. Snake. Snake. Lion. Lion. Cheetah. Cheetah. Elephant. Buffalo. Pass. Zebra. Giraffe. Tiger. Rhino. hippo, Crocodile. Crocodile. Vile tunakaa hivyo. Unaona vile tunakaa? So nasikia vile wanajua mingi. Sawa. Now, types of fruits zenye umewahi kula. Wachana zenye mmesoma, zenye umewahi kula. Apple. Umewahi kula apple? Unajua inamea wapi? Wapi? Aha. Wachana zile mnasoma kwa chat. Nataka zenye umekula. Orange. Orange, Mango. mango, passion fruit, passion fruit, banana, banana, Grapes. grapes, Pineapple. pineapple, Watermelon. watermelon, Guava. guava, Strawberry. strawberry, mananasi, rangwat, virangwati, Vichambura. vichambura, Tunda nyanya. tunda nyanya, Pineapple. pineapple, tunda ndizi, tunda ndizi, Kiwi. kiwi, Tunda ndizi. tunda ndizi. No, hiyo ni sawa, tuko sawa. Teacher. Ngoja, now ndio hii swali inakuja. Poisonous fruits. Pass. Sodomepo. Bittersweet. Hapo mmekaa hivi mkikaa. Ni apple. Umesema yako amekuibia. Tumweke hapa tumchape. Good. Now, songa hivi, songa huku nyuma. Mimi ndio nastahili kuwa mbele. Songa hivi sasa tukae. Tusonge hivi. Sasa tunauliza, unaona? Ile miti. Unaona? Mwanadamu astahili kukula, sawa? Poisonous ones. Sio kama hii, ile miti. Ah, Miti sasa. Sawa? Wachana hiyo Sodoma hapo vile tumesema. Si tumekubali? Those were fruits, si ndio? Sasa ile miti kama liko ngiro unasema liko ngiro tusikule, si ndio? Kirachuki. Aha. Neem tree. Neem tree, Cactus. cactus, Acacia. acacia. Acacia si nakulanga na nafunanga hivi tunaweka kwa kinyabororo. Medicinal trees. Medicinal trees. Najua kama wa. Medicinal trees. Medicinal trees, aha. Acacia. Omosojo. What is it? Thank you, it's okay. What is it used? Chukua hii. Omosojo ina, how is it medicinal? Ngoja. Yuswaga. And then put on the Use the mic, tu ni vizuri. Songa hivi aha. unaswaga Unagonga gonga aha. alafu ile maji yake Maji yake unatumia kufanya nini? Kama chai. Wanaswaga wakiufanya matawi ama mti yenyewe. matawi. And then unaweka wapi? Sasa wewe ulikuwa unatudanganya. Aha. Mwarobaini. Mwarobaini unafanyia nini? Pass. Yaani unatudanganya. Aha. Amatembe. Amatembe. Unafanya nini? Nachukua kuni huko, naacha kama kuna tonsils. Tonsils. Yes. Kwa irago wajibe waje nsago ne jiao. Okay. Aha. Guava tree. Guavas. Unachukua matawi, Matawi ya guavas unachemsha, unachemsha unakunywa. wakati uko njaa. Ah, Ah. Inasafisha tumbo. Inasafisha tumbo. Tumpigie makofi. Yes. Hawa ndio watu wako serious. Aha, baba. Aha. Medicinal miti. Metere riogo. Blackjack. Blackjack, kamogomogi. Oxalis. Korati blackjack unafanyia nini? Ase totebe buna ase omonto aumire. Omonto aumire. Ekero riote riria ase riote rire. Order. Nyinyi nitawafukuza muende kwa dauku. Aha. Ase riote rire nabo okobeka. Ongea kwa sauti tusikie. Ase riote rire nabo okobeka korwa igoro iga. Ogori Okobori tabuna igo kwamobekera igo. Kwamobekera ase riote. Ase ogoto. Osase ogoto amatari yare machafu obekuruka. Oxalis ninki? Oxalis ne ebinto mbiro bimerete iga bigwa. Teba ne nyonyo bure kabisa. Aha, oxalis. Nabio ebio ebio nabio bikoriegwa. Njogorie kori kwa garenja rere seino. Bwate bire buna ebikari iga lakini naende bwate obwansu. Obo kang'iti. Eh, obokang'iti bono. Bono hiyo. At least tumpigie makofi. Good. Sasa hivyo mwalimu tumebakisha nini na nini? Because masaa yangu naona inakimbia, nichukue simu. The 10 Commandments, tukae hivi sasa wote, tusimame wote vizuri. Tunataka kwenda the 10 Commandments. Wale warefu mkae nyuma, wale wadogo wakae hapa. Kuja msichana wangu. Kaa hivi. This is my commandment, that you love one another, that your joy may be full. My name is Aska Nakerara, and I'm going to tell you the 10 Commandments. Number 1, do not worship any god but me. Number 2, do not worship idols. Number 3, do not use the word of God in vain. Number 4, remember the Sabbath day and keep it holy. Number 5, honor your father and mother. Number 6, you shall not kill. Number 7, you shall not commit adultery. Number 8, you shall not steal. Number 9, you, number 9, you shall not you shall not bear false witness against your neighbor. Number 10, do, you shall not comment. Say amen. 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 Well, shida kusema amen na hata ujui. Ng'angi simierie chi SMS gara mbul korwa abu ng'ora ng'ora and then Ten Commandments mwingine unajua? Kuja hapa useme kitu na uliko nayo sasa. Chukua hivi. Watu yenye uko nayo. Uh-huh. My name is Kayla. And Kayla. I, and I have a memory verse. A memory verse. It comes from the book of 100. It comes from the book of Psalms, chapter 123, verse 1. It says, "The Lord is my shepherd; we shall not want." Say amen. Hiyo ni Psalms chapter 23. Sawa? The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie on green pastures. Nasikia? Say amen. My name is Princess and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 22 verse 6 and it says, Train up a child in the way we should go and if he will thus depart from it, he will have it again when he is old. Say amen. Amen. Mwingine? Kwani watu wenye wako na memory verse ni wachache eh? Story. Aha. My name is Donatella. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs, chapter 16, verse 1. It says, We may make our plans, but God has the last word. Say amen. Amukusikia hiyo, mngesema amen. Sema pole pole, sawa? That is so nice. Aha. Shika hii, shika mic peke yako ndio useme wasikie. My name is Donatella. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs, chapter 16, verse 1. It says, We may make our plans, but God has the last word. Say amen. Amen. We may make plans, but God has the last word. Say amen. Amen. Ni huyu ako wapi? Songa awa. Good. Kuja msichana wa mbele. My name is Michelle Kirubo and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 1:1. It says, In the beginning there was a word, and a word was God, and God is it And- with no. a word And the word was God. Say amen. Amen. Rudia sasa vizuri, kila mtu asikie vizuri. Wacha kutense, sisi ndio tuko hapa. Okay? Aha. My name is Michelle Kirubo and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 1:1. It says, In the beginning there was a word, and a word was God, and a word was with God. And the word was? God. Say amen. Amen. My name is Chantal. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Revelation, chapter 22, verse 13. It says, I am the Alpha and Omega, this and the beginning and the end. The beginning and the end. Uh-huh. Anza tena vizuri. My name is Chantal. My name is Chantal Nanyari and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Revelation, chapter 22, verse 13, and it says, I am the Alpha and Omega, the beginning and the last and the end. Amen? Amen. Good. My name is Kita and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Ongea kwa sauti nani? Nasikia pia mimi naongea? Ongea hivyo. Umewahi andikwa newsmakers? Eh, si nilikuwa ile shule. Oda. Sijasema ongea hapo nyuma. Bali mngonya bana. Kuka bali. My name is Kita and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis. Hapana. We, hatusikii hata mimi niko hapa sisikii. Sasa wale wako kwa TV wanafanya aje? Aha. My name is Kita and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis and it says, God created the heaven and earth. Say amen. Amen. Say amen. My name is My name is Donatella. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis, chapter 1, verse. It says, God created heaven and earth. Say amen. Amen. Ni wewe sasa. My name is Precious and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 3 and it says, Then the Lord said, Let there be light and there was light. Say amen. Good. Sasa nataka kujua. We, on the first day, what did God create? Heaven and the earth. The first day. Ukweli haki mwalimu? Heaven and earth. Hiyo ni verse gani? Hiyo ni uongo. Boss. Verse 1 says, In the beginning the world was void and formless. No. Boss. Aya. Fungua. In the beginning the world was void and formless. Wacha unakaa ni hiyo ni verse 1. It stood on waters and darkness. Eh, yes, chukua. Soma hiyo vile inasema, soma hiyo verse inasema. In the beginning, God created the heaven and the earth. Endelea kwenda chini. And the earth was without form and void, and Hiyo ni verse, darkness hiyo was ni hiyo upon ni version gani? Unajua. New King James Version. New King James ama New King James? Wacha hata mimi nifungue hiyo Biblia inasema. Kuna verse lingine. Aha. Nasema? abo mochakano Ah. nyasaye nigo atongete igoro nensi At least umejaribu. Wewe unastahili ku ati unajua Kikisii. Hata tu tufungue hivyo. At least hiyo amenijazi. Umekaa hivyo vile tunakaa. And then tu eke usina kiki. Njoo nyaruka ya announce Amerika kusi. Verse 12. At least umeni umeni eti kuna mmoja anaweza kuwa mtangazaji kumbe. Ndio hapa tu nime- tumefika hapa ndio hayo anasoma. Aha. na ense Aha. ekamureka bionsi Aha. ebi gokina ebi gokina Aha. ebimeri pas Sasa mpaka hapa kitu yenye imeandikwa eti pass. No, at least tunataka kuona mtu mmoja mwenye anajua kusoma. Nani anajua kusoma Kikisii? ebimeri Unaweza? ebimeri ebimeri bikoru chimbusuro chiabo Soma verse 3 na 4 eke hii kubwa ndio inasema. Aha. Nyasaye agateba tiga oburabu bube bubeho na oburabu buka- bukabaho. Verse 4. Wewe umepita, wacha tu wewe umepita, wewe umepita. Hey, wewe uwezi si ndio? Tusisumbuane. Wewe unaweza? Verse 5. Hizo ziko bold. Aha. Zaike kusia. Aha. Nyasaye akaruka oburabu buria omubaso na omusunte akayoroka obu- obutuko. Kuisha. That is wonderfully wonderful. Wewe uwezi, wewe tusumbuane. Ama kuja kama unafikiri chukua, chukua kuja usome na wewe. Soma verse 7. Aha, verse 7. Igo Nyasaye agakora eang'eria agatan agatanana Agatanana amache Amache. ayarinse Ah. yeang'a Ah. korwa asa amache ayare igoro yeang'a akaba igo I think I love this. Kuja msichana yangu. Huyo anataka kusoma. Aha, soma verse 11. Naende Nyasaye agateba Aha. tiga ensi eme- emere ebinto bi- bi- Emere. emere Aha. ebinto Aha. bigokina Aha. buna ebiri- ebimeri biko- bikorwa Bikorwa. Chimbusuro. Chimbusuro. Na emete Na emete. eka ekwama amatunda are ne chimbusuro chire. Chimbusuru. Chimbusuru. Chimbusuro chire imeo, kera oyomo ase egesaku kiaye Yes, imei. ekenyene akaba boigo. Thank you. Umejaribu. Hala kama msichana kangu leo. Eh, soma hiyo same same. Verse 12. Ah. Na ense ekamera bionsi ebigokina, ebimeri bigo- bigo- bikorwa bi- chimbusuro chiabo chi- chinyene, na emete eko- ekwama amatunda are ne chimbusuro chire chire im- imeo. Kera om- oyomo ase ege- egesaku kiaye ekenene, Nyasae akarora ayagamnamia. Tumpigie makofi. Thank you, thank you, thank you. Now, eh, dama nasalimia wazazi wangu. Please eh, urudie wimbo Timo Chaya. Happy day, Robin Cartwright. Eh, this is SL from Tabaka. We've just come from church and watching with my siblings, Cartwright, Paul, and Aima. And then tuned in, enjoying this show as usual, just waiting to hear if boys and girls know their mother tongue. But I think I can beat them in all, all in their language. Parents are being unfair to their children. They should be allowed to learn their language. Kwegul? Mwalimu kwegul? At least kwegul koruga. Bono, in gotang'ona ateba mokwane kegusii lakini nonya nini mokogwa natigire ng'a more abanto be town. Eh, bono walisema wako na nini? Eh, next thing tuwate toka. Bible story. Songa nyuma basi, songa nyuma basi. Songa nyuma tumalize hii. Precious. Precious. Eh. Huyu ni wa Bible story. Na nani? Nani? Wewe ni Bible story? Uko na? Tuende basi. Eh. My name is Precious and I'm going to tell a Bible story. So, kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa msichana. Huyo msichana alikuwa anaitwa Wambumbuli. Wambumbuli alikuwa anaishi na mama yake. Sasa yeye siku moja akaambia mama yake, "Mami, mi sikuli nyama." Mama yake akamuuliza, "Uko sure na kenye unaongea?" Akasema, "Eh, mi sikuli nyama." Sasa kila siku mama yake akipika nyama, lazima atafute kitu yenye mtoto atakulia juu akulangi nyama. Siku moja mamake akapika nyama, yaani akaweka kila kitu tamu, akaweka roiko, akaweka ndania, akaweka hoho, akaweka kila kitu tamu. Akasa juu anajua mtoto wake akuli nyama, akaweka kwa kabati, akaenda kununua mayai. Wambumbuli wakati alikuwa hapo, alikuwa anaangalia mamake akipika. Sasa Wambumbuli wakati mamake alisikia tu mlango imefungwa hivi, alijua mamake ameenda. Akaanza kutembea polepole. Dudi. Polepole, dudi. Polepole. Alikuwa anatembea polepole. Sasa akafungua mlango, akatoa nyama, akakula. Akasikia ni tamu, akasema acha arudie. Akatoa tena, akakula. Tena akasema ya mwisho kabisa, akatoa, akakula. Akasema ya mwisho kabisa, akatoa, akakula. Akasema ya mwisho, Sala anaingisha mkono, anasikia mlango imefunguliwa. Akajua ni mama yake. Sasa kitu yenye alifanya, alichukua hiyo nyama akaingisha kwa mfuko. Sasa sijui ilikuwa moto, ikaanza kumchoma. Mama yake akakuja, akaanza kumuuliza nini mbaya. Alikuwa anasema hakuna mami. Na sasa alikuwa anashikashika mfuko juu ilikuwa moto. Anamuuliza, anakataa hakuna kitu. Mama yake akaingisha mkono akapata ni nyama. Akamuuliza, si uliniambia kulangi nyama? Akanyamaza. Wambumbuli alifunzwa lesson. Tangu hiyo siku hajawahi iba nyama, na tangu hiyo siku hajawahi iba kichochote, na anaongeanga ukweli. So hii story inatufunza tu, hatufai kudanganya na hatufai kuiba, na inatoka from the book of Exodus chapter 20 verse 15 Na inasema you shall not steal. You shall not steal. So hatufai kuiba. Say amen. My name is Kela and I'm going to tell you a Bible story. Sasa topic ya, ya hii story ni no payments, no services. Sasa kulikuwa na baba moja aliamka asubuhi sana, akatoka kwa nyumba akaingia kwa gari yake, alikuwa anaenda kazi. Sasa wakati alikuwa anaendesha gari yake, akasimamisha gari, akaona mtoto amelala kwa barabara, amepigwa na pikipiki. Sasa akamwamsha haraka, akamweka ndani ya gari yake, akampeleka kwa hospitali. Sasa akaacha huyo mtoto kwa gari, akaenda kwa daktari, akamwambia eh, unaweza nisaidia na mgonjwa niko nayo ni ako kwa gari yangu, alafu nitatafuta wazazi wake wakuje walipe. Akamwambia hapana, siwezi, no payment no services. Akamwambia hivyo hiyo daktari, akamwambia tafadhali tu nione huruma. Akasema no payment no services. Haya, yeye akatoka hospitali akaingia kwa gari yake akampeleka kwa hospitali ingine, akapata huyo mtoto ameshakufa. Sasa wakamtoa ndani ya gari wakampeleka ndani ya hiyo wakati wanaendelea kumingisha ndani, ka notebook kakaanguka kutoka kwa mfuko ya huyo ya huyo mtoto. Sasa hiyo notebook ilikuwa imeandikwa namba ya mamake na jina ya mamake. Pia ilikuwa imeandikwa jina la babake na jina na namba, na namba la babake. Sasa huyu baba mwenye alipata mtoto akiwa amelala kwa barabara amepigwa na pikipiki, akapiga simu kwenda kwa namba ya mamake. Sasa huyo mama akaambiwa ako kwa hospitali hivi na hivi, akaenda akapata mtoto wake amekufa. Akaita watu wenye wanajua huyo mama, wakaanza wakaanza kulia, wakalia, wakalia. Sasa huyo mama akapigia baba ya huyo mtoto, na baba ya huyo mtoto alikuwa ni ule mbaba mwenye aliambia huyo mbaba mwingine no payment no services. Sasa huyu mbaba akatoka ndani ya gari yake. Sasa huyu mbaba alikuwa anapenda pesa mingi, alikuwa anapenda vitu mingi za utajiri. Sasa wakati alitoka ndani ya gari, mtu wa kwanza aliona ni huyo mtu aliambia no payments, no services. Sasa akamuuliza ni nini mbaya. Huyu mtu hakumjibu. Akamuuliza na tena mara ya pili, nini mbaya? Hakumjibu. Haya, huyu huyu baba ya huyu mtoto mwenye amekufa akaassume tu akaingia ndani, akapata mama ya mtoto analia analia analia. Akamuuliza nini mbaya? Akamwambia mtoto amekufa. Sasa wakati alikuwa anamwambia huyu baba mwenye alimpata kwa barabara akaingia. Huyu daktari akamuuliza, huyu ni ule mtoto mwenye Ulimleta kwa hospitali yangu nikakwambia no payment, no services. Akasema ee. Sasa akamwambia kwa sababu wewe unapenda pesa sana na vitu za utajiri, ndio hii sasa kenye kimekutendekea. Sasa hii story inatufunza tusaidie watu. It comes from the book of Galatians chapter 6 verse 9. It says, "Let us not be weary for doing good, for such season in due you shall not." Galatians chapter 6 verse 9. Thank you. Soma. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap and harvest if we do not give up. Amen. Good. Tunataka kumaliza sasa. Tunapoingia walimu. Wa mwisho? Wa mwisho. Happy Sabbath. Happy day. My name is Pastor Ashley Bright from Nyamacharo Main SDA Church. Today's topic says, always, always be obedient to God. There was once an emperor who wanted to get out of his seat. Akaambianga watu wa hiyo palace, yule ambaye mwenye atapita test yangu ndo nitamweka hiyo kiti changu. Akawambia after this kila mtu arudi jioni niwapatie hiyo test. Sasa watu wakangojea vizuri hadi jioni ikafika, wakaenda akapata kila mtu seed moja moja. Akawaambia, je, mkikuja hapa after 8 months mwenye yake itakuwa imemea vizuri sana, huyu ndo atachukua kiti changu. Kila mtu akakimbia kwenda kwao, akaenda kupanda hiyo, kwenda kupanda hiyo seed. Kulikuwa na ule kijana mmoja alikuwa anaitwa Lin. Huyu kijana akaenda akatafuta pot vizuri, akaweka mchanga, akapanda hiyo seed. Azile venye alipanda hiyo seed, akaimwagilia maji vizuri, akaiweka mahali inaweza mea. Kila siku kila siku anaicheka, anaimwagilia maji, anaicheka, anaimwagilia maji, anaiwekelea vizuri. Lakini hakuna hata siku hata moja ilimea. Tena anaendelea tu kufanya fanya hivyo. Anaenda kuuliza mama yake, "Mom, mbona mimi nikiendelea kufanya fanya hivyo haimei?" Mama yake anamwambia, "Je, wewe endelea kufanya hivyo itamea." Ana anaendelea kuwekelea maji, anaendelea kuwekea maji hadi hizo 8 months zikaisha. Ikafika ile siku ya kurudisha hizo seeds. Sasa venye ilifika hiyo siku akachukua hiyo pot yake vizuri akasimama nayo venye waliambiwa. Sasa kila mtu amepanga mlolongo mrefu na zao zimemea. Watu wanaendelea kuangalia hiyo imemea, hiyo imemea, hiyo imemea. Wanakuja kwa yake maji, "Obe, we acha tu. We hata uweze, we acha tu, mimi nakuambia. We acha tu." Anasikia vibaya na kwa mama yake, anasema, "Mami, sasa wananiambia mimi niache tu juu yangu jamii. Sasa mami nitafanya aje? Nitachukua aje?" Mama akamwambia, "Je, we chukua hiyo seed. Si ulipata hiyo seed? Si ulipanda? Basi chukua." Anafika tena kwa line. Wanacheka, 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 wanacheka kweli kweli. Wanasema we acha tu. Akiacha, ai ai ai, we acha. Lakini anasema yeye ananyamaza tu. Anauliza, "Mami, sasa si unaona vile wananichekelea?" Lakini anasema we enda uchukue hiyo seed. Akaenda. Sasa venye alienda kila mtu akachukua, kila mtu akachukua. Wakaendelea kucheka. Alafu ndo soja mmoja akasimama akasema, "Je, be quiet, be quiet. The emperor has an announcement." Watu wakanyamaza, kila mtu akaongojea jina lake litajwe, mwenye atachukua kiti ya emperor. Sasa wamenyamaza hivi, emperor akawagreet vizuri, akawauliza aje, akawaambia aje, the person to take this chair is none other than Lin. Kila mtu akaangalia nyuma, Lin. Akasema, si Lin yake ikukuwa, si, si Lin ikukuwa imemea, mbona yeye amechaguliwa hivyo? Akasema aje, let me tell you this short story. When I gave you all these seeds, I had already boiled them. So, mwenye kila mtu hapa anajua, for example, seed ya maharagwe. Ukichemsha maharagwe ndio upande itamea? Haitamea, si ndio? Wangapi hapo wanachemshanga mahindi zao wanaenda wanapanda kwa shamba alafu zinamea? Hakuna, haiwezi mea, si ndio? Sasa akawaambia zile seeds niliwapatia nilikuwa nimechemsha, ndio maana hazikuwa zinamea. Nyinyi mkaenda mkajifanya werevu kabisa, mko na akili, mko na akili, mkaenda mkachange, ndio maana zimemea. Lakini huyu Lynn hakuenda kuchange. Ile seed nilimpatia ndio hiyo amenirudishia. Sasa hii story inatoka katika kitabu cha Ephesians chapter 6 verse 5. And it says, Inwe abasomba, moigwere abanene baino ase ense eye buna mokoigwera Kristo, ase obwoba na okweng'uswa, na okoiguswa, na ase oboitongo bw'enkoro. Yes, tunafaa kuwa obedient kama Lynn venye alikuwa obedient, akasikiliza maagizo lile ambayo alikuwa amepatiwa, ni ile seed yenye alikuwa amepatiwa, venye aliipanda na akasikiliza ma, alitil, alitilia maanani zile maagizo alizopewa, ndio maana ali, alipromotiwa ile kiti cha emperor. Ni mara ngapi wewe kama inaweza kuwa ni mtoto ama mzazi ama nani, umepatiwa maagizo vizuri ama watoto, umepatiwa maagizo vizuri, unaambiwa Michelle, hizi mboga upike hiyo ya jioni, hiyo ndio tutakula. Unaona, unacheza kamba, unarudi alafu unaambia mami nini, ati ati hii na hii na hii na hii, unamdanganya shwali. Sasa hii inafanya ambao kunafanya nini, unachapwa. Na sisi pia kama Wakristo tumepatiwa maagizo na Mungu kutoka kitabu cha Exodus chapter 20 yote which are the Ten Commandments. Na ni ngapi wewe umefollow? Kuna mwingine mwenye anafollow kidogo, anaacha kidogo. Hatufai kufanya hivyo, tunafaa kufanya all the things that God has commanded us because we are his children and he'll come to take us all to heaven. Say amen. We like your story, yes we do. We like your story, yes we do. So don't forget to come again, to come again. Oh yes, to tell us more. Nataka kuingia kwa hao wakubwa and then nimeona some youths wa the company them here. So good youths come. Try, try, kaya. Kevin. Jabidi. Kuja, si mmesikia tumwandaa. Tuwote bwana tuwakule, tuko na 3 minutes hivi tumalize. And then one thing vile nimesikia SMS zenu baadaye akiunga my brother, thank you because you're there. And then those who be here and the 10 commandments na kila kitu vile tunapoingia. I want to say this. Like parents, you are doing your children injustice. An authorization be this. Ona ichuga. Ona ichuga chaga. Ona abeka. Ndakubika abantu chigo. Ukubeke mic iga. Ngarati. Ewo chaga. Tata tebiri tario. I'm Kevin Oyugi. Kigusi mna ngate abana. Eh? Jen Kevin Oyugi. Jabidi. Oyo. Oyo Kari. Tugwetino na manye muno ng'anie ng'atuma tino na riete rimo goteba. Muno tatebia nga baibori ba marieta onsi abere abere abere. Beka mic iga. Aha. Jacqueline Mora Okari. Aha. Yeah. Jeremia Okari. Tuwe Jacqueline Okari tugwe kwa Jacqueline Okari ni eria nkio kubekera marieta. Jacqueline majina yake? Jacqueline Mora. Okari. Soba Jacqueline kai. Ere Maran. Maran. Tatu mino. Suneka. Aye. My dad. Aye, si nongai. Ere motonto. Very Suneka. Kero monto marani winere gari sobo. Kero monto monto abat kurka. Anyway, Kevo. Let's umeme masomo yako umefika wapi? Eh? Nimefanya hadi JT, nimesomea painting. Umemaliza? Na uko hivi. Sasa you are somewhere 23, 22, 23, 24, 25, 26 na mpaka 35. John chapter 3 verse 16 asike gusi na kiegoteba. Karota maito wata pass. Thank you. Rego chika mtu agora ni. Aha. Sikogo chega, sikogo chega. Aha. John. Eh? Okay. Wewe unatoka wapi? Kihanti tatu. Oyere. Mbuya. And anombe. Asmacha ambe. Eh, memory verse. Eh, memory verse zenye unajua kwa Kikuria. Kwa Kikuria ni ngumu, ni ngumu kidogo labda kwa Kiswahili. Kwa Kikuria hakuna. Kwa Kikuria naye ni ngumu. Tokeri tata. Tokeri. Mbuya mo mbuya moha mo mohoyere bantu baito. Kurina ndabarikiga Jackson Makori kurwa Kehancha. Eh. Kehancha. Kehancha hang'ina ntunyi kihayo Bukuria. The first book of the Bible in Korea ni Genesis. In Korea, Genesis. Korea. Thank you. At least we are confirming. Patie huyo. Patie. Patie huyo. Thank you. What's your name? My name is Isaac Nyabuto. Nyabuto? Yeah. Are you a parent? No. A youth? Yeah. Thank you. Thank you. The first 5 books in Ekegusii. First 5 books. I will try. I'll try. Uh-huh. Try. Uh-huh. Yeah, Omochaka. Omochaka. Uh-huh. I'm enjoying this. Uh-huh. Okongani. Okongani. Yeah. Mm-hmm. Yeah. And then? I think. Pass. Yeah. Thank you. Sasa hapa ndio kumeenda. Hapa ndio kuko. No, patie kwanza ni nifike huko. 10, 20 mpaka 100. 10, 20, 30, 40, 50 mpaka 100. Kama hakuna wewe tu sema pass tu tupunguze muda. Okay, Eh. Pass. Sawa. Thank you. Wagora. Ma'am, tell us what is your name? My name is Anna Bunalile Makoli. Oyo ng'ole bwana. Nchendo yo Makoli Manyara. Aha. Kurunya maji. Kurunya maji. Mabasi yule. Mabasi. Okay. Bongai. Uone Nyalibali. Chache. Arali. Kabosi. Kabosi. Sawa sawa. Nyababyana kekuru. Chose bini bitengo bonya. Abuto kwa to manyaro. I know. Abuto kwa manya. Well, now let's talk about our children. I know mwalimu wabo. Bana mbama itike CP you've heard everything. Aike usino rangero. Keke. Keke na na. Unachanganya tu kidogo. Do you think it's right what we are doing as parents in general? Now let's talk to all parents at home. Talibuya. Kuze ekegusii na ki first language abana babwenerete gokora ki? Kumanya. Bono intwe bono rende abaibori twachire chitaoni toche na twafailire ake cause it is their first language babwenerete kumanya. Bono no ira our responsibility, we are not doing good to them. Ngero ye mic. Mumuru aba tata akuru tata moke. Sawa. Mumuru mwabo mama omino asike gusine kiaguru. Anko. Ike gusi. Kata. Kwa challenge. Thank you. Yeah. Let's go. That is it. Are you getting that? By the way, mumuru mwa mama omino na kiaguru gusi. Nyokoro. Thank you at least. Mame. Mame. Eh, because na naboli. At least. No, no, naitwa mame. Good. And we went general. Nageko bakuru kwa bana. We don't bring them na na ne kanisa. Konyora bana nko toro bana chidini chonse. Abana abo ngomba maite poisonous trees. Bamaite no ene mete batabwe ntugo takuna karabali gari. Omoralie mbako manya bonse. Kosi abandi bakinirigwa chitauni. Mbake bali bakwira na bachikorora. Bangano ene no no bosaro no nitayo na iwo kwana gaiga. Mbake baratebe. Bali babwate babo mwabo mamu mwaba kubaira lisabu. Lakini kuko mwana gagoteba ng'a sobe suneka so mama suneka so nyalebe na inchesi tunasi ngo baote. Lakini bono roja baibuli ngo baira baroro. Speak to parents they're watching. So abaibuli rende bafeili mwafeilire na inchi buna ndoyo mobo. Ee, ase okoegeria abana amaadili babwenerete gokina naro. Yes. Ee. Good. Ase ekegori eke eh, Gen Zs aba bakoenda. But what can you say about that? Oyo tamaeti nonye 20 10 20 tamaeti yonde Na ekegori inche bia. negosire sana ase ekegori eke. Abaibori baito togwocheti bono iga, you can see we have failed a lot. Isaransi nonya na abamura aba mokoroga ng'a nabwo Gen-z, kwana nabwo, baegerie amang'ana ana okay nonya nko aria egekoro, nabo are koreta nonya chisemi ase Aye abana. kong'amba maeti bitabori bi- Okorora abaga Ebuku abaibori bori, eh, ebuku mbamaeti nonya na Gen-z. ebuku bono Mbamaeti- omochakano mpaka na na inche nekumeire rero. Kung'anya. Okung'anya. From there, no, not more than that. Even including my teacher. Aye. John 3:16. Eh? Ng'a John isato ogosoma ikomi na isano na emo mbamanyete. Hakuna. Good. That is all we have. I'll be having. Hmm? Owe. Okwenga nchugo cha mwino kaya musba. Choberega iga as we wind up. Eh? Buna togokora korwa. Mhm. No, no okwarenge iga iga ase bari ba- bagwete. John 3:16 iga gusina kegoteba. Nabwate mic iga okia. Eh. John 3:16 naki egoteba? Naki Nyasae yanchete ense goika ekarua Omwana oye omomaima. Kwagure. Goikera abwo kwagure. Ebuku eyio teiyo. Goikera abwo teiyo. Chaka. Eh. Naki Nyasae yanchete ense. Ogwete. Okay, I don't know then. Ogochaka egetabu gia Nki bono ogotosomera? Eh. Okay. Ase amarieta Celine Osiemo. Yes. Egetabu kia John. John nekegusie. Yohana, sorry. Yohana isato ekebungo ikomi na 16. Oh, that one. 16. Egoteba iga. Goratiga. Torokogenda ase torakora. Torakore. Torochaka gochika Ikomi na is- ikomi na isano emo. Okay. Oh, egoteba Kega iga. isano na kemo because kere egefungo. Okay, ikomi na isano na kemo Mm. egoteba iga. Mhm. Naki Nyasaye yanchete ense goika akamorua omwana oye omomaima. Mm-mm. Mm-mm. Not that one. Erieta ndirabugosira. Omwana oye Mori bwate omomaima. buku. Eh, omwana oye Omomaima. yaya. Yaya. Oh, that one is not there. It's not there. Okay. No, it is there. Nagokaniri. Inche eki negento mbwate nomwalimu inche inde gaiga moigorere gabu kero okogorochi gaiga genda aye nagokaniri chaka buya bono. Uko unajua? Abera gabu aye bera naorekana etibi eye igo. Aha. Aha. Okay. Omwana oyo omomoima omomoima not omomaima. Oh, omomaima. Omo. Omo. Omomaima. Mo omomoima. One. Mo. Oh. Mo. Mo. Torio not ma. Omomoima. Omomaima. Mm-mm. Oh, okay, that one. I think you love this. This is what I'm enjoying. Omomoima. Mwa- Msome. Ng'aki Nyasae ayianch- eh, ng'aki Nyasae ayianchete ense, goika akarua Omwana oye omomaima. Omomaima. Omo, omomoima. Wa- Mosikia? Tari omomaima, omomaima ninwe bine bine. Omo. Omomoima. Eh, endelea gochia abwo. Erio omonto onde bwensi oyoramwegene. Kwagure. Really? Kwagure. Erio korende okay. Kore, no, that one is no. Teba pass. Erio omonto onde bwensi oyoramwegene. Ya, ya. Eh? Aya. Erinde monto onde bwensi. Eh. Erinde monto onde bwensi Ah, eh. oramwegene. Mm-mm. Eite eyo. Oyoramwegenire. Thank you. Tasi. Twakorani. Twakorire. But at least I know than them. Eh? At least I know than them. Bono, the only thing, omanyete oyo akorokwa Jennifer, oyo akorokwa Jane. Are you getting? Yes. Ekero gwatebire Jennifer, na oyo akorokwa Jane, eyio ne tofauti. Ekero oyo akorokwa Jennifer, na oyo Jane. Aba- Are are they the same people? No, they they are not. Bono, oyo akorokwa Jefferson, oyo akorokwa Jeff, gose Geoffrey. Are you seeing? Yes, I see. Are they same things? No. So I, what I want to say kwa niaba ya bonsi ng'a John 3:16 is the most misinterpreted, misquoted Bible verse ase abagusii bonsi pi, including abaesidi nabo bono mono. Gose ntomaete ebuku. The most go and ask. Nonya nagotabiri buna batori igoro etibi iga. Saba toche oborie abanto. I thought we are better. We are not better. Because ego okay, verse eye igo oyebwatete but you've not read about it. Sawa? Yeah, it is true. I'll be having you youth eh, ba maate nkobachora ande ba mondigere abanto 5 iga totoikaranse iga sabato egere toikaranse tokwane on that. Now let's talk. At least you've seen. Egesongo kero ki nimaete ng'a okwarora togosira pi. Egeswahili togosira. What can we say about that? What you've seen? I've seen about Ekegusii. Ekegusii. Abana baito mbamaete ma- ma- mete ya amariogo nonya ninwe naki mokwe baba did you see that? I know you didn't expect that one. Aiga ntori gocha tochake koegeria buna esukuru. Aiga akoboria omwana ng'a naki mote ki kero kwarwarire riote mote ki okobeka? Eh? Amesema ekemogimogi. Eh, eh. Kinga hiyo Yeye naitwa? amesema. Eh, Naitwa? Kwa munga ni gani? Omosocho. Omosocho. Unaona? When you are cut. Huyu anajua eh na wewe? Motembe. Matembe. Matembe bwana. Eh, eh, eh. Ekemogimogi. Kimogimogi. Eh? Omosocho. Omosocho. I see. Those are the things like vile vile tunaingia CBC, tumeingia CBC so that eh, watu wajue the common life. No? Saa hii omonto kero ogogwati which is the fastest way omonto atareke gochaga kero omonto ago bleed onamaete ng'a kero gwakirwe okobeka. But did you know ng'a enyanya cuts blood faster than omosocho? Omanyete bo? No, I didn't know that. Buna okwonachuga omonto anachirwe nache enyanya beka iga aria instant. Those are the things tokogenda. Togende tokwane tokore korwa. Mhm. Yes. Ekegusii kwanyorire ntoiyo pi. Yeah, ntoiyo pi. Naki twateba mosiba momura omwabo tata mama omino agoro? Mame. Mame. Yes. Omong'ina oye naki okomoroka? Mama moke. Nonye mama moke ndiyo. Nonye mama moke ndiyo. Nonye mama moke. Nonye mama moke ndiyo. Barnabas unaona? Tubwate mako moke. Baada akorokwa mame. You see? Yes. Thank you because at least we've learned rero mwabere children all of my children have been here. Thank you. Now the last words. Kwani aba mwako kwani abairi bao osochio seri. Na abantu bekanisa. Twachiri cha. Okay. My father-in-law Ibrahim Wright, my mother-in-law Fen Wright, and Beatrice Tony Mageto, tata na manyeti. Okay. Salamu zangu my beloved husband Brian Mageto, and Wright my little son. Hi. All right. Inche inche ngobundise kegusi. Ah, I think thank you. Ochimunga kana. Takufunza kabisa. Thank you. Aha. Eh, ngochakera omogaka one Jacqueline Mosota obonya andonsi ase etegererete pokea salamu zangu kutoka hapa Getembe TV. Haya, nikienda nchi za ng'ambo huko United States, my mother in law is there. Josephine Vitengo, Bras Bernard Obonyo, pokea salamu zangu. Pia watoto wangu wako kwa nyumba, my sister my sister, pokea hizo salamu. Mwebiri ndieta. Thank you because nalira amanyobora ria. Nalira amanyobora ria adi jiza. Mundu agokwana tori gongwani. Kero mwakwana rigocha konyora omonto naro otakwani. Naye Ah, nanchengere amaigane gochia ase family ya Nyaisu Okenyoro family engima to Lydia Nyaboke Mokogoti Nairobi there I know she's watching also that's my mother I call her mother Okay. and my father Lydia Joash Nyaboke Nyabuto Mokogoti, yeah. yeah Okay. Yeah. That is my colleague. Oh, that's good. Eh, we worked with her 2008. Yeah. Yeah. My greeting to her. Yeah. Then to my father, Joash Mageto. Oh, yes. Yeah. Good. She's at Kilgori School. Good. Yeah. Na inche nkwamaiga Okals family bonsi pi abo Dennis Oyugi pia wao nawapea salamu. Yaani girlfriend tuko turatenga. Gocha gotuo. Aha. Na mutaniwia radhi. Kiswahili. Eh, it's okay wewe hakuna shida. Wewe tu- koro- babu. Tasumachi gikuria tui. Sawa. Na salamu zangu na zinawafikia wazazi wangu. Mamangu ako katika mji wa Kiancha, anaitwa Grace Nyariki. Na babangu Grace ako, wa Igena. Ah. ako side za Ntunyiki. Aha. Alafu na na Evans Nyariki, huyo ni baba ako side za Sondu. Na marafiki zangu kina Steve wa Nyama, Nyamataro Main SDA Youths nawasalimia na Mungu azidi kuwabariki tunapomalizia Sabato. Tubakeri. Barikiwe. Sawa. Thank you. Now the last one for elder. Kwa niaba ya elders. Kwa niaba ya kanisa ya Nyamataro Main tunashukuru for the support that the church gave us tukaattend the, the kipindi cha Getembe TV tunashukuru sana. You've enjoyed. Umekuwa We have watoto. really enjoyed. Umekaa watoto. Tumesoma mingi hata tutarudi huko kuwafunza lugha ile ya mama. Thank you. Amen. Thank you. Thank you because I wanted to go on and on, but time does not allow me to be there now till next week when we will be here for the children's desk and the Sabbath mix. All those who've been with me since morning from 6 a.m. to this very hour at 6:40 when we will be winding up the program. Kwate Nyasaye abanchire and the next week will be a day when we'll be here korwa saa kumi na mbili chamambia and then paka chinsa chitu korunga ensemo ya marogoba ase eng'encho ya ebipindi bionsi bia rituko seseni gwe sabato kiara and then twaenda ebipindi na paka tukana na Sabbath mix. I know you've enjoyed this and then you've known something abono na be part of this program abana baria motagete gocha ase egepindi eke iga do a text 07264473 ochakane erieta children's desk karo gwachakire children's desk kwabeka erieta riao I'll give you a call ngotebi ng'a inchu egere ebinto binyare koba ebiya. You've been wonderful, wonderfully wonderful. Mareri elder na abanto bonsi pi bashiriki bonsi pi kefa na naki Obed kitwa kita kitebi nacho bwati kuruga nga ntumire link and those who watched later we are thankful because of that. Kanyaro karika ngai karika ansabere baba kuja uombe come you pray we go kwambo kwambo si wewe ndio unaomba tumalize si ndio tatumalize tumalize utaomba tumalize yes kwanza salimia mami baba basi tumalize when I Let's want to pray. When I want to pray, I humble myself. I put my hand together, I close my eyes, then I talk to Jesus. Let's pray. Thank you, Lord, for the gift of our protected us and abundance this time, Lord. Thank our protector from many evils. And thank and make us to finish well, Lord. And I and for the things I'm not prayed for, make them in wrong so that they can help us in our lives, Lord. In Jesus' name I pray and believe. Amen. That is my daughter. That is nice. Si ndio? Utakuwa unakuja unafanya memory verse, si ndio? Kila tuko, si ndio? Children tu tunafanya tunaweka sawa. Bye bye till that time. God bless you. I am your host, one and only, the best bread in town. Bye bye.